Część rozmowy, tam się skończyły pamięci i tu mówimy od nowa. Zaczynamy od, tak żeśmy się omawiali, od obrządków i kaszubskich. No, zwyczajowość kaszubska to oczywiście, tak jak w każdym innym regionie i na całym świecie, jest tutaj bardzo obecna od wieków, bardzo jeszcze żywa, chociaż już niestety topnieją troszeczkę te niektóre obrzędy, niektóre całkowicie zanikły. Teraz akurat jesteśmy tutaj w czasie Wielkiego Postu, czasie, który, tak jak sama nazwa mówi, był bardzo przestrzegany, poszczono. Oczywiście teraz to już nie wiem, czy ktoś o tym w ogóle myśli, ale teraz no wiadomo, że w Popielec to tak jak wszędzie dokładnie każdy wie, co się dzieje. Natomiast jeszcze są obecne pewne zwyczaje, które jakby już są bezpośrednio przed Wielkanocą, przed świętem, mianowicie w Wielki Post ja przynajmniej zetknąłem się jeszcze z tak zwanym pięknym zwyczajem Błezi-Rene, tak on się nazywał. Błezi-Rene, on jest opisany przez profesora Sampa i przez jeszcze połowę XIX wieku i w dwudziestoleciu międzywojennym przez profesora Fischera. A ja jeszcze się z nim zetknąłem. W miejscowości Kętrzyno, linia, a więc 20-15 lat temu, jeszcze Błezi-Rene, które polegało na tym, że w Wielki Piątek zazwyczaj ojciec rodziny, biorąc do ręki jałowiec, delikatnie smagał po nogach, czyli przypomina nam to oczywiście to, co się dzieje w poniedziałek wielkanocny, a tutaj to zawsze było z rana praktykowane. Chodziło o to, żeby dzieci również wiedziały, czuły nieco od maleńkości, co musiał przeżywać Pan Jezus właśnie w ten dzień Wielkiego Piątku. Wiadomo, że to była tylko symbolika, więc to było uczynione delikatnie, ale jak mówiono, nawet delikatnie mogła się pojawić delikatnie krew, to nic nie zaszkodziło. Tak to praktykowano. Potem oczywiście Wielka Sobota to głównie obrządki kościelne, dzisiaj nam dobrze znane, ale wtedy już w niedzielę zaczynają się, tak jak wszędzie, tak samo obrzędy kościelne, ale na Kaszubach również pełne jeszcze pięknych zwyczajów. Mianowicie w niedzielę, i to jest znane nam do dzisiaj zwyczaj, aczkolwiek jest w zaniku, można by nawet więcej powiedzieć, że w kompletnym zaniku, a starsi znają i jeszcze niektórzy praktykują, rano, o ile pozwalają możliwości, wychodzą, nie oglądając się na żadną stronę nigdzie, do stróżki bądź do strumyka jakiejś płynnej wody, bieżącej wody, nie obmywają twarz i ręce. To tak zwana poranna ablucja. Ona znamionuje oczyszczenie. Tak jak właśnie to, co mówi Wielkanoc, ten czas, oczyszczenie z grzechów, a tutaj jakby oczyszczenie ciała, również poniekąd z grzechów, ale jak niektórzy wspominali, starsi mi przynajmniej, to niedawno już teraz zmarli, to mówili, że ta ranna, często jeszcze zimowa woda, bo teraz dzisiaj mamy wiosnę, ale bywało, że przecież śnieg był Wielkanoc, to bardzo dobrze działała na cerę. No mogę tutaj wykazać, że osoba, o której myślę, Władysława Gołąbek, zresztą gdzieś tam w YouTubie można ją znaleźć, stuletnia, gdy była, to do tego czasu miała przepiękną cerę. Ona praktykowała do końca życia ten zwyczaj, jeśli tylko oczywiście mogła. A nawet kiedy już nie mogła, to jej wnuki przynosiły wodę właśnie tą poranną niedzielną. W poniedziałek wielkanocny degłyse, to jest najważniejsza sprawa, wciąż popularne. Dzisiaj wprawdzie wygrywają z tymi degłysama, lanie wody wygrywa, które, no cóż, my się unifikujemy wszyscy i wszystko się unifikuje, a więc dostosowujemy się. Łatwiej zdecydowanie wejść ze zwyczajem, który jest prymitywny, który jest bardzo prosty, prostacki bym powiedział, a więc lejemy sobie wodę. Zdecydowanie łatwiej, aniżeli gdzieś pójść, tak, prawda, zorganizować sobie tą rózgę i umiejętnie, to też subtelnie, a więc z gracją, delikatnie chłostać właśnie taką rózgą. Wtedy trzeba dojść do ludzi, trzeba podejść, gdzieś trzeba mieć akceptację rodziców, czy też właśnie gospodarzy, którzy wpuszczą do domu, a więc następuje jakby interpersonalne działanie, które jest pełne akceptacji, a wręcz takiej woli z każdej strony, które przyczyniało się do bardzo wielu, bardzo ciekawych kontaktów.
Natomiast oblewanie wody, no to jest po prostu dzisiaj przeniosło się na ulicę. Żadna wola tu nikomu nie jest potrzebna, tylko po prostu się coś tam dzieje i tak to wygląda. Tak jest dzisiaj. Natomiast te degłysy, one oczywiście jeszcze są obecne i pewnie to jest zwyczaj, który najdłużej coś czuję przetrwa na Kaszubach. Nawet więcej w szkołach o tym się sporo mówi, są scenariusze pisane, które zawierają ten cały obrzęd i o tym się uczą uczniowie w szkołach, a więc ten zwyczaj ma szansę jakby przeżycia znacznie dłuższą aniżeli język kaszubski, który jest, no wiemy o tym, że w totalnym zaniku, który jeszcze 1-2 pokolenia już po kaszubsku mesotyłe nie pogiedzą, jeśli będą żółty i pogiedzą weź do kamery, ale tak naturalnie to już jakby, już w tej chwili jesteśmy w Wejherowie, ale przecież na ulicy no musiałbym mieć niebywałe szczęście, żebym spotkał kogoś, odezwał się do niego młodszego ode mnie, a on do mnie po kaszubsku. To się pewnie już nie zdarza, ale jeśli by się zdarzyło, no to musiałby być ktoś, powiedzmy, jeszcze z gminy Szemut, czy też z gminy Luzinów, bo tam jeszcze nieco młodsi 20-letni, jeszcze 20-latkowie niektórzy znają język kaszubski. Mimo tego, że rodny Młewa i inne konkursy są, gdzieś tam całkowicie dobrze się trzymają, rozwijane są nawet, ale jednak w naturalny sposób, tak jak myśmy jeszcze tu, w tym powiecie wejherowskim, bo ja chodziłem w tym powiecie do szkoły, do Egińskiej Huty jako dziecko, to myśmy mówili wyłącznie po kaszubsku, wszyscy w klasie, no to tego już oczywiście nie ma. Wielka szkoda, bo to było coś fenomenalnego, co dzisiaj byłoby perłą w kulturze światowej, no ale te czasy już trzeba do annałów niestety przenieść. Zwyczaj wielkanocny, jak powiedziałem, ten dęgowania i oczywiście zajączka. Ten jest bardziej popularny, go znają w całym kraju, może i nawet poza granicami tego państwa, ale oczywiście ten pewnie jeszcze dłużej niż dęgusy przetrwa, bo to już wiąże się z przekazywaniem prezencików. Z tym, że no, przynajmniej z mojej pamięci, to myśmy również niejako pewien wkład musieli włożyć, czyli trzeba było pójść w piątek albo w sobotę do lasu, nazbierać trochę mchu i pobudować to gniazdko sobie gdzieś w obejściu, tam w okolicy, żeby zając naturalnie zorientował się, gdzie ono jest i umieścił tam te skromne bardzo prezenciki typu jajeczko tam i inne rzeczy, może trochę cukierków wtedy to było, dzisiaj to może pewnie jest trochę lepiej, więcej, bo mamy do dyspozycji wszystko dzisiaj. To również jest zwyczaj obecny i wciąż bardzo żywy. W maju, jak przechodząc już, no to piękny był zwyczaj, pamiętam go jeszcze, ale już nigdzie go już nie dostrzeżemy, związany z zielonymi świątkami, strojenia domów, nie tylko przy drodze tej, jak idziemy wraz z wszystkimi wiernymi, tak, wokół kościoła, gdzieś tam przy tych, no na Boże Ciało przy ołtarzach, bo to wtedy się jakby stroi, ale to nie, to zielone świątki to była inna rzecz, również brzozowe gałązki i się stroiło domy. A także niektórzy, to tak mówię, no parobkowie to nawet i krowie zrobili wieniec z różnych właśnie tych gałązek i co już urosło powiedzmy na łące, kwiecie jakieś. No jeszcze starsi ludzie, pamiętam, mi mówili doskonale, znając w swoim dzieciństwie, praktykując to, ale to już jak powiedziałem jest już tylko w książkach obecnie. Może jeszcze niektórzy, myślę, że są tacy, którzy z autopsji znaliby. Ja osobiście już tego w domu nie praktykowałem, aczkolwiek widziałem to nieraz gdzie indziej. Potem piękne zwyczaje związane kiedyś oczywiście, teraz jeszcze też z czerwcowym przesileniem tak, letnim, czyli dzień 23, a więc dzień Świętego Jana. Tutaj w zeszłym roku, nie, już 3 lata temu wydałem książkę na przykład Sionowskie nasze matynko. To jest moja praca doktorska na temat dzieje sanktuarium i parafii Królowej Kaszub w Sianowie. Dlatego, że mówię o niej, dlatego, że właśnie to sanktuarium bardzo wiąże się historycznie właśnie z tym dniem Świętego Jana. Później, kiedy weszło chrześcijaństwo, a przed chrześcijaństwem, no to przecież to był dzień magiczny. To był dzień, kiedy szukano kwiatu paproci, a tam w Sianowie, jak legenda mówi, właśnie w kwiecie paproci znaleziono cud, cudowny cud, czyli szczęście, tak?
Ktoś powiedziałby, może dziewczynę znalazł w kicie paproci, ale symbolika taka, oczywiście w lesie, szukając jej, zbierając coś tam. I w tym właśnie, w tej najkrótszej nocy w ciągu roku tego trzeba było, tego cudu, tego szczęścia szukać. I takie szczęście, taki cud znaleziono w postaci figury Matki Boskiej. To oczywiście symbolika, bo pewnie ktoś się umiejętnie sprowadził. Związano to z tym, umiejętnie z tym dniem i rzeczywiście można powiedzieć, że w Sianowie, jako że tak to się potoczyło historycznie, ten cud i ten cudowny wymiar królowej Kaszub, później nazwanej, zaistniał od samego początku, czyli od końca XIV wieku. Wtedy ten zwyczaj był bardzo silny i ten zwyczaj przetrwał do czasów, powiedzmy, współczesnych, śmiało, dlatego że paproć, parpac po kaszubsku, to jest kwiat darzony do dzisiaj szczególną atencją w tym względzie. Właśnie kiedy myślimy o tym dniu 23. Przecież wianeczki się puszcza na jezioro, to każdy zna, tak? Czy tam na rzeczkę, które mają gdzieś tam pójść, dotrzeć i potem pary się łączą. A więc jest tutaj ten kontekst wybitnie matrymonialny. On zawsze taki był, zawsze. I do dzisiaj on jest obecny. Dzisiaj przecież sobótki również robimy w różnych miejscach, kiedy są i te zwyczaje związane z wianeczkami, może najmniej, ale też ścinanie kani, które podsumowuje niejako wszystko, co się w danym roku, przez cały rok, od czerwca do czerwca zadziało. Również te rzeczy związane, dobre i gorsze, z życiem wspólnym, małżeńskim. I no, wszystkie tego rodzaju, to jest taki dzień pewnego podsumowania i rozpoczęcia na nowo pięknych działań. To jest no, dla Kaszubów w dziejach bardzo ważny i szczególny dzień. Potem w lipcu, tutaj jak na Kaszubach, jeśli to można mówić o zwyczajowości, ale pięknie to wygląda, niejako jak zwyczaje, wręcz patrzymy na ulicę i idą pielgrzymki do sanktuariów. Nie są to zwyczaje, które wypływają z tysiącletniej historii. To są już tradycje bardziej współczesne, aczkolwiek mają już kilkaset lat również żywota swego, ale to już są rzeczy związane oczywiście z obrządkiem religijnym czasów, począwszy od czasów średniowiecza, ale głównie w dwudziestoleciu pielgrzymki tak już na dobre zagościły na naszych drogach i to w Wejherowie przecież wiemy, znamy to wszystko, Sianowo, Swarzewo, te sanktuaria sławetne, wiele, Kalwaria, również tam to wszystko przepięknie wygląda, a dzisiaj to jeszcze o tyle jest ciekawie, że możliwości pozwalają na to,